Үгын хэмхээ Батхүүгэй хүгжэмынь Сэбээн Сэрэнэй. «Тунгалаг оршолон». За, баярлалаа даа. Баясасаг гээшэ, ямар гоё дангина шэнги басаганай. Ай. Һайхан буугаарай даа. Гүлсэрэгтэй хүгжэмөө хабтагай байхаар хэлээрэгты. За, мүнөө оршолон Батхуу ахайнгаа энэ һайхан сэнгүүндэмнай олон талаһаа хүн хүрэлсэн ерээ. Энэ үдэшэ минии нютагай талаһаа Шэнэхээнэймнай олон зон ерэжэ, Батхуу ахыемнай халуун сэдьхэлээрээ дэмжэжэ, тайзан дээрэ байгаа урлагшадаа үсэгэлжэ, бултаараа хүрэлсэн ерэһэндэ би ехэ баярлажа байнаб. Тиигээд хаанашье байһан буряадууднай иимэ агуу ехэ абьяастай хүнөө сэдьхэлээрээ зээдэ дэмжэжэ ябадаг болохоор мүнөө оршолон би баһа Шэнэхээнэй талынгаа бүхы хүнэй халуун сэдьхэлэй өмнөһөө Батхуу ахайдаа, эндэ һууһан бүхы буряад зондоо зорюулжа, маанадайнгаа халуун хүндэтгэл болоод, хүсэл зүүнэл юрөөлыемнай хүлеэжэ абагты. Хэзээ даа тэ үдэр бүри үглөөнэйнгөө нарые һайнаар угтажа, үдэшынгээ нарые жаргалтайгаар үдэжэ, үдэр бүри хэхэ ажалтай, үни болгон унтаха нойртой байхын халуун юрөөлөө табижа, «Шэнэхээн дасан» гэдэг манай Шэнэхээнэйнгээ һайхан дуугаа та бүхэндээ үргэн барияа. Тиигээд Батхуу ахаймнай энээнһээ хойшодоо жэл болгон иимэ һайхан тоглолтые хэжэ байгаарайгты. Харин танай энэ һайхан хурса бэлиг ухаан нэгэдэһэн шүлэгтнай ундаржал байг. Залуушуултнай, үхи хүбүүд, дүү хүбүүд, басагадуудтнай бидэ хаанашье ябаад дуулалдажа ябая. Яагаад гэхэдэ Батхуу ахаймнай баһа буряад хэлээ дээдэлжэ, буряад үндэһэ яһатанайнгаа соёлой түлөө баһа үнэн сэдьхэлээрээ зүдхэжэ ябаһанай нэгэ болохо юм аа. Тиигээд, за, ажалаа хэжэ ябаһан бүхы зонойнгоо урдаһаа бидэ баһа һайн шармайжа ябахабди гэжэ баталъя. Тиигээд мүнөө үдэшын сэнгүүн бүхы хүмүүсын халуун сэдьхэлээр үндэр түвшиндэ хүрэхэ болтугай. Сайн сайхан бүхэн бидэ бүхэниие хэзээдээ эвээн тэдхэжэ байха болтугай. тайжа, энэ мундаг залуу дуушад тайжа, энэ тайзан дээрэ байхадаа ехэ баяртай байгаабди. Мүнөөшни гала-концерт боложо байна. Нэгэ талаар хэлэхэдэ баяртай, нүгөө талаар хэлэхэдэ иимэ тоглолтомнай үдэр үдэр байдаг һаань ямар гоё гээшэб гэжэ нээрээ һанахаар. Тиигээд эндэмнай минии танилиг һайн нүхэдүүдни байна. Би таниггүй, шэнээр хаража байһан халуун шарайтай буряад зомнай баһа олон байна. Энээнһээ хойшо халишье сагтаа хүбүүд басагадууднай Монголһоо, Үбэр Монголһоо иигэжэ ерэжэ, энэ байһан эжы абынгаа, дээдүүлынгээ нютагта сугларжа, дуу хоолойгоороо иигэжэ бэе бэеэ баясхажа ябаял даа. Буряад. Шүлэгэй намнанай сэнжэг, хүгжэмэй